kauswagan. Patas sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po ngayon, alas 9:35 nin pagkaaga. Maray na ramrag ka ninyong amin, aldaw kita nin Huwebes. Pizza... Ano, nakita pa naman ngayon ba ni Huwebes? Pizza 16 na. Ang inihiling ko kaya palang pa ding kalendaryo, Mayo. Unyo na palang kita ngon yan. Hindi talagang difficile ding nagugurang na pali. Entonces, pizza 16, swerteng numero ini pa rin. Sa mga pongsoy, sa mga Chinese. Sa lado technical, ang sa kuyang mga partner digdi. Ang sa kuyang idol, Engineer Charlie Binobra. And always supportive ano? Sa tuyang mga pag-iriba, sa mga programa. Dangan yaon man sa opisina ang magayong-gayon. Sige sana ang sexy. Ma'am Kayla Ligasyon. Ang sa tuyang finance manager and administrative officer. Sa information, yaon dyan si Jimmy Gonzon. Sa transmitter site, si Engineer Felix Lagrimas. Yaon man dumanan sa to'y maskuladong PSG, Rodel Cesar. Ini po ang sa indong amigo, Karonda Joey Habanalim sa programang Bicol Connection. Abot kitang 11 o'clock in the morning. May ribanan sa pagurulay-ulay kan mga napapano na tema ngonyan daw. Pag-resibikan mga report hali sa mga field reporter, mga field announcer. Salamat na maray kay Senyor John Batan sa pag tukaw kan sa tuyang programa. Haloy-haloy kitang lib mo na ta abang nagkukusog ang pagrapado kan mga pag-uran pa di. Kuitaan ko si nami man sige man ang bulos kan tubig kaya pa irahay mi na. Malata dahi panganing ato. Basta pa man ganun. Sige siyang oran-oran dahil nakabilo pag buhos kan beam, tie beam, poste at dapat ngayon kani konkreto na sabi ni Mrs. Ngarig daw ngayang dahil na magparaparipe. Ayan. Salamat man sa padagos na pag-advertise kan sa mga advertisers. After election, garo ba ganyan ako nagrulo yan? Advertiser. Bago sana niya ako sa tuya sa local, maski sa national baga, nagbawas naman sa mga advertisers, mag-radyo, mag-telebisyon. Kaya mahinigos na naman ang mga pag-iriba. Grupo kan RPN Radio Ronda, maarilibot na naman sa mga establishmento para mag-alo kita. Kung gusto nila magpa-advertise sa RPN DCKI, welcome na welcome po kamo. Sharing man duman sa mga mai-responsor, ano po? Sa mga time check, mga newscast, programa, sa mga gustong mag-block time, radio program, welcome kamo sa RPN DCKI. Coordinate lang kamo kay Ma'am Kayla Ligasyon or sa Sakuya, kay Paring Cha, asin sa mga pag-iriba.
Madali na magturukaw ang mga bagong opisyalis na nailihir sa nasyon kan Pilipinas. Magindigdi sa Bicol Region, Camarines, Rinconada, and Iriga. Digdi sa Iriga City, bago na ang nailihir pong alkalde. Siguro, iyon na ni ang pag-asa na sa mga pangako, plataforma di gobyerno, para paasinson po ang syudad kan Iriga, si Mayor Mayor Rex Oliva. Ang masunod na matukaw sa July 1 na o June 30? 30 na sinda maasumir sa sendang mga pwesto. May bagong Vice Mayor, si Childi Mewat. May mga dati asin bagong mga nailhir na mga miyembro kan sanggunian na panglunsod kan syudad. Sa diring kunada ang bagong nailhir man sa Bato. Mayor Junjun Sorellana dyan ang matukaw na alkalde sa munisipyo. Sa Bui, ang bago na naman, asin mabalik na mayor, si Ray Lacustiman ang nanggana dyan sa Bui. Kaya, ilingon ta. Ang pagbabago, asin pagpaasinso kan sendong mga syudad, asin man lugar. Duman sa mga re-elected, ipadagos nindo ang sendong maray mga performance nindo dyan, achievement. At kamo giraray ang ilinoklok sa pwesto kan sendong mga elektorado. Nahiling ang sendong maray na achievement, performance. So sa madaling sabi, anon po. Ipadagos man po nindo ang sendong maray na mga ginigibo asin gigibon pa. Ang probinsya ng Camarines Sur, bago po ang satuyang gobernador, tugang ni former governor, aday paman former ta, pitsatayin pa siya, matukaw na representante kan ikalimang distrito kan probinsya ng Camarines Sur, Governor Migs, nailir na congressman sa Rinconada area, ikalimang distrito. Siya ang pinili kang kadakla ng mga taga-Rinconada na iyo po ang mag-representar sa Satuya sa Kongreso o kadakol po baga sa mga programa, plano, plataforma di gobyerno ni Gubmix. Pigihiling ko talagang maasinso po ang Rinconada area. Sa tabang siyempre kan mga tao, kan sa inda pong mga kaalyado, umagin ang Malacanang, posibleng dakol-dakolon man ang tabang sa Camarines Sur ni President, ang nailir na presidente, Bongbong Marcos. Sayang ka itong mga taong nasa laylayan. Wala ko magiging disintinan mga buhay. Kung si BP Lini ang sendang boto, kan mga Pilipino, ito dang mga nasa laylayan, magiging disintina ko ng buhay. Ilingon taman daw kay Bongbong Marcos, kung magiging mayaman na ang mga teos, mga pobreng mga Pilipino, ha? Mala, itong 20 pesos per kilong bugas, di ko pa nababayad siton merkado publiko. Anggot na sa kaon mga paratsindang bugas, sari man nga ka makabakal kito na 20 pesos kada. Sabi pa kanya ko ni BBM. Sabi niya nga yan. Yan, adi nga ni ngayang bidaw, mahal na. Bugas pa kaya nga yan. Ikaw man ba yung ngayon, Joey? Garo ka ngayon bakong broadcaster. Nauto ka man ganyan. Ay, linin niya ako na ako. Dahil man niya ako kung nauto. Naghahanap lang ng 20 pesos na per kilong bukas. Kaya lang, udaman. Binload nga ya. Gusto mo, 30 pesos, 20 pesos. Maloya niya akong isap na ang binload. Oy, sa totoo lang po, apektado ang ekonomiya, apektado ang mga Pilipino, maging ang lambang saro sa satuya, nag-aangal. Sa padagos na pag-ulan to, pagmahal kan presyo kan mga petroleum products, talaga po niya akong masakit adi. Ang kada litro ngunyan kan gasolina, diesel, pati LPG, pati
kerosene sige baga ang taraasan. Kaya ang sunod na nagtataraasan man, ini pong presyo kan mga prime commodities. Pati ang mga imported goods, mga ining mga anong apod kaniyo, mga export products. Ugma po ang ibang mga pati ugma man ang ibang mga OFW nagtataas man ang ribay kan dolyar. O garo 53 pesos labi na ang kada dolyar mo niyan sa paralitan sa dolyar nagtaas, di ba? O ano ang epekto kanin sa piso? O kaya niya ako lalong matios ang mga tios. Problematic kita kani. Pag-aarog na niya ako kani. Pero may kitang nangangaji na sana magbaba naman ang presyo kan gasolina para magbaba naman ang presyo kan mga panginot na barakalon. Masurunodan kayan, siyempre. Mataraasan ang presyo kan mga miskin yung pamasahe. O kaya nga yan, iba pong mga tsuper. Arabo na magkarayod ta, daman ko no sindang income. Sayang sa nangyagang kapagala na o daman ngayang maipupuling kinita sa pagmaneho dahil kamahal-mahal ngayon kan petroleum products, kan diesel, kan gasolina, super man yan, maging unleaded, super ang mahal. Kaya inuuga ka na po ang ibang mga tsuper na magkayod sa mga pampublikong lunadan. O kaya ibang mga lugod, pasahero na kakaproblema. Stranded na iba. Although igaman po sa Manila baga na libreng sakay ang gobyerno ta. Pero bakong gabos, may subsidiya. Igaman kakadikit-dikit. Mga tugang, i-congratulate ko man po ang gobyerno probinsyal sa pamamayo kan sa tuya pong nailihir na congressman sa Rinconada, Governor Mix Villaferte. Sa iya pong pig-post sa Facebook account niya sa social media. Sabi niya, "We are proud and honored to be recognized by the regional BLGF for being the top province in the region on both collection efficiency and year-on-year growth, 44% growth rate from the previous year." So, congratulations po sa lokal na gobyerno kan probinsya po ng Camarines Sur sa pahinginot ni Governor Migs Villaferte. Napaka dakulang onra na naresibi po ini. Nangangahulugan lang po na marayan pangunguliktanin na buwis sa nagtataas, marayan collection efficiency sa madaling sabi. Patunay po na talagang ang pagkilalang ito ng ating mga programa, serbisyo at pamamalakad sa Kapitolyo ay nagbunga ng pagtitiwala ng mga taxpayers at mamumuhunan sa probinsya. Kaya po baga nagpaparadakol man ang mga investors na maglaog magnegosyo sa Camarines Sur. Ninuli po talagang marayan padalagan, management, ang paggobernar kan probinsya po ng Camarines Sur sa kamot kan mga Villaferte. May nag-react baga digdiyo ang reaction digdi boko ngaya iton boko upuan sa itom o puti ami mayo hindi kin
gaom no ka kwalipikado sa posisyon. Matuod ito. May this recognition continue to inspire everyone to strive for the best and work hard to be number one. Aba. Sabi kan ibang mga kritiko, kalaban sa politika kan mga Villaperti, di ba sang kuno nakaka-resibi ang Camarines Sur, LGU, ni na Onra, o mala ni tagwang Onra. Ha? The Bureau of Local Government Finance Region 5 awards this certificate of achievement to province of Camarines Sur for having been ranked as top 1. O amak-amako ni Iring ibang mga probinsya sa Bicol Region, dinaog kan Camarines Sur, di maorag ang Kamsur. Maorag ang management administrasyon kan mga Villaperte. Sa pagkakaigwatan in top 1 among all the 6 provinces in Bicol Region based on the 2021 collection efficiency of locally sourced revenue. Kasi ang mga taxpayers nagpa-participate saka agree sa mga programa kan gobyerno probinsyal. Target 126 million 884,582 pesos. LSR collection 246,675,367 pesos. Collection efficiency 194%. Di ba? May this recognition continuously drive the provincial government through the provincial treasury and assessment offices to sustain its revenue generation efforts towards better local governance and efficient public service. Issued this 16th day of June 2022, 15th day din ninyo. Malawin na kayo matago. Kasuod magay din. Pinag-issue At Legazpi City, Albay, Philippines. Anastasia Arallaneta, Regional Director. Congratulations sa Giraray. Sa probinsya po ng Camarines Sur, Takwan, sa collection 2021 collection efficiency of locally sourced revenue. O, diba? Inggit digdiyan ibang digdiyo, ang maumaw digdiyo si tutubod as naghahanga sa kakayahan, abilidad kan pag-administrar kan mga Villaperte sa Kamsur. Pero sa mga kalaban na naman hindi sa politika, taraasan ang kiray. Dahil dainin dama ako na talagang maray po ang administrasyon kan mga Villaperte sa Camarines Sur. O ang number 2 man nga nila sa mga syudad sa Bicol Region, ang Iriga City. O, tas kireman digdi si Kagawa Didsil di maiwat ang masunod na Vice Mayor ang masunod na matukaw na may ngunya na June 30 yun na turukaw na maasumir na kaya man tubod pero inda lang dahil man pwedeng questionan po baka man naging maray man ang collection efficiency kan LGU Irigan. Ang pinakamaurag, lalo pa pong pakusugon sa tabang kan bagong kan mga tao, mga negosyante, taxpayers, asin sa tabang simpre, kan mga nailirtang mga opisyal kan syudad kan Iriga.
ni Mayor-elect Rex Oliva. Yan, saro yan sa taanan ng Magayon na priority and collection efficiency sa lokal na pagbubuwis, tarig pong makatabang sa asin magamit ang koleksyon na ini sa mga priority pagtabang sa mga nangangaipot ang mga kababayan. Ang opisina man kan Sangguniang Panlunsod magtabang sa paghamanin mga ordinansa asin mga resolusyon o ordinansa para magianan man an sa tuya mga taxpayer sa pagbayad nin buwis sa gobyerno para maging on time sa pagbayad. May na po da prompt payment sa bayaran ta sa gobyerno. Ay guwang mga negosyante na gustong magnegosyo sa Iriga, mag-invest, dahil na pagpasakitan kan bagong administrasyon kan siyudad nin Iriga. O yan ang pinakamaorag dyan. Tabangan, tangarig pong dakol ang magbugtak ng negosyo sa Iriga, magdara nin dakol ang kapital, magdara nin dakol na employment, pagdakol na mga investors ang maglaog sa Iriga City, sa Rinconada, matatabangan nindo ang mga kababayan tang udaki trabaho. Takon puro na sana mag-apply ang mga tao na mayong trabaho sa mga local government units ay aba. Dahil kakayahon pong paswilduhan, nindo na mga local government units, ang mga jobless, asin dahil nindo kayang i-accommodar yan sa lokal na gobyerno. Dahil budgeted, budgeted. Dapat na ipalawas kan gobyerno sa sweldo kan mga empleyado. Apira ka itong mga regular na igwang mga benepisyo na natatanggap. Siyempre, magkakaigwan ng panibagong hiring or pag ako nin mga empleyado na ma-apply sa mga local government units. Lalo na itong nagsakripisyo, nakipaglaban sa itong pagkampanya, nagmaigot para kamo gumana. Siyempre, may ibang mga tao na mahagad ng pullback position na ma-accommodar sinta sa trabaho para magkaaguman ng income asin trabaho. So, yan ang magiging kabayaran. Kanibang mga taong nagsakripisyo sa mga politiko na ipaglaban kamo hanggang sa huri, asin na siyempre, ipahiling ang loyalty kan mga taong ini sa sendo. Taram ninda pag kamo nag-asumir sa posisyon nindo, ma-applyan an iba dyan. Bako man ka, boss, an iba po ma-apply ng trabaho sa sendo. Posibleng ang gibuhon, kana mga bagong mga turukaw na naman, haraliyon itong mga under MOA na mga empleyado, kan mga munisipyo o syudad, maging sa national, amo man ang nangyayari, na itong bakong mga kaalyadong mga empleyado, lalo na itong mga bakuman regular, itong mga MOA sa naman, itong mga itong may kontrata lang na mga 3 months, 2 months, up to 6 months, pagbako ka mong loyal sa mga maturukaw sa bagong posisyon, sa anuman na posisyon, sa gobyerno lokal, maging sa nasyonal, siyerto, as in 100% kamo mismo ma-resign, or daay kamo ma-expect na ma-renew pa kamo. Ta siyempre, niya-accommodar kan mga bagong maturukaw, itong mga nagsakripisyo man sa sendang kapangganan, sa sendang kandidatura. Matud yan, sa totoo lang. O kaya po, may mga nagtarabang sa politiko na siyempre ang karibay, pullback position. Trabaho. Dahil gutom ang mga Pilipino. Lalong-lalo nang apektado kita, kanina apod na pagtaas kan presyo kan petroleum products, panginot na mga barakalon,
asin pagtaas kan mga bayaran ta sa satuya mga moral obligation sa kuryente, tubig, telepono, an parululod kan mga cellphone sa ropan sa nakakaparuro kan ekonomiya. Ang paguna ta igualang importanteng ititext o aapudan ito pala nag-YouTube dadalanin ko na ano mga pelikula ubos tulos ang load saro pa ining mga load na ini kan cellphone kundi nakakatabang man sa mga estudyante kung talagang magiging seryoso sa paggamit sa pag-aral sa pag-research pero kung sa talpak na ginagamit ay bullshit nakakauyam maray man na udana kita ki online sabong kung totoo man talagang rinadas ng bawalan ang mga online sabong na ini. Kundi sabi may mga nakakalusot pa. Pinapahiling lang da sumanok na nagbabakbakan. Nagbubulang. Pero itong nagbubutas ng manok, dahil man da pinapahiling sa Facebook, sa online. Pero continue da ang porustahan. Yaku indamang kung matuod man yan. Sana dahil magtugot ka ni ang PNP, CIDG, NBI. Kung talagang seryoso ang Malacanang, napapunduho na po ang online sabong. Takadakol lang naaapektaran na pamilya, buhay na nadanyaran. Ito sa nang ina na ipinabakalan aki niya, may pampusta lang sa online sabong, buisit. Nakakauyam, demonyo. Niya kung ina ini, nakakauyam. Igwa dyan na nababangkag na sa online sabong, maging sa mga face-to-face sabong sa mga kakpitari na, maski ang mga propiedad na ipapabakal na. Mga sasakyan, mga appliances, pati ang sweldo na isasangra na, at kung sana ikaposta sa online sabong or sa face-to-face sabong. An para sa moya, gibuhon sa ng libangan, bako upong maging adik ka na dyan, naharos pa sana pati sweldo mo isanra mo na. Maginan mga OFW bako man gabos ani ba? Apektado man po sa mga online sabong na iimbis na iyon mapadarang dolyar sa kapamilya sa pamilyang nawalat sa Pilipinas. Ay tamo pang nag-aayat ki sentabo galin sa di Pilipinas na susweldo na padaog na po sa online sabong. Kaya mariman po ini tasaro pa ini sa nakaparoro. Ining mga sugal na ini. O dyan man sa mga cockpit arena, ang kaibansa na po nindo, sa mga cockpit arena, may bayad ang gate nindo. May entrance fee. May 300 dyan, may 350 kuno, may 400, may 600, may 500, may 1,000 na entrance fee. Sa mga sabongero, dyan man daog tulos. Tamabayad ka tulos sa gate. Kung ika bulangero or sabongero. Pero kung sa online sabong, daan ang bayad-bayad sa gate, may 200 ka ngaya, ito nga ning tricycle driver, nagkitang sanggato sa sarong round. Yaw na sa talpakan ta, baka ngaya gumana da ngaya ining sanggato sa talpak, ay dahil na nga kumaparapagal. Ay paano kung madaog? Di ba? Paano kung madaog? Ano ang ibabayad mong boundary sa kagsadiri kan trimobile, di ba? May mga insidenteng nakikipagsapalaran, pero masakit po ang pakikipagsapalaran na ini. Dahil kita nakakasiguro, mahiwaga dapat yan sabong. Gana na sana, biglang natigbak. Natuka pa ka itong maluyang klaseng manok. Gumina na sa maluyang klase. Kaya nga ni, maging sa ibang lugar, barangay na sa nangani sa barangay treasurer ng panpasweldo, pinapadaog pa sa sabong. Kaya pangit po na kitang mga Pilipino ay maadik ng gayo sa sugal, sa sabong, sa online sabong, or sa baraha, or sa madyong, or kung saan pa. Ang importante po, ang importante, dahil kita maadik sa ano pang manabagay. Lalo na po sa mga illegal drugs. Saro pa yan sa nakakapapiste sa isip kan tao, nakakapapiste sa pamilya, piste, salot sa lipunan. Okay, dapat
pati ini yung mga illegal drugs mahali sa Pilipinas. Ano daw, kaya daw ni BBM? Pading tsa na ang illegal drugs mahali sa Pilipinas. Dahil nga ni, kaya ni Papa Digong. Ano? O ining online sabong, pinapundo ni Papa Digong, gulping na ugma, as nag-umaw kay Papa Digong. Pero ini mga sabong na ini, masakit ini, na ang mga bulangan, may mga legal po. Pero dapat magkakanigo sa mga bulangan, sa mga bagong maturokaw na komposisyon kan sanggunian pandalawigan, sanggunian bayan, asin man sanggunian panlonsod. Dapat may pagtugot kani ang mga sanggunian members, including the presiding officer, ang mga vice mayor, maging ang vice governor sa arinman na probinsya, na ang mga tutugutan nindong mga bulangan sa enterong nasyon kan Pilipinas, itong igwang resolusyon na pagtugot, lalo na naigwa pa kitang pigatubang yan na COVID-19 pandemic. Taday pa man baga kita nahali sa inapod na pandemic. Pero alagad kung naobserbaran po nindo sa mga bulangan, aba, maanang mga face mask, nagkukororahaw, dangan naggaralasik ang mga laway. Delikado manggiraray po na magdakol. Magkaigwa kita ng upsurge. Tama ba yung pare? Nin COVID-19 sa nasyon kan Pilipinas, kundi ita didisiplinahon sa tuyang sadiri. Lalo na itong mga bulangan, dapat igwasindang pagtugot hali sa mga sanggunian, bayan man yan, or panglunsod. Tangarig talagang legal na tinutugutan sinda asin magsunod sa mga reglamentos patakaran, asin man po mga dapat sundon, asin ipasunod kan mga cockpit owner. Na dapat sa mga sabungero, agko kipismas, agko kamo dyan alkohol. Dapat igwa pa manggiraray kayo ng inaapod na social distancing. Bakong durukutan ng maray. Saro pa ining nakakapiste sa ekonomiya, ansugal. Maray ito mga kara-ikrus na nagluya ng unyan. Ang bilyar nga ni, may sugal naman na kaibanan, purustahan naman sa bilyar. Pero dahil man dinadakop ang bilyar, although purustahan man po palan sa bilyaran. Lalo na kung may dayo paring tsada sa mga bilyaran, ay grabe da pa na ang purustahan dyan, ribo-ribo. Pero dahil man yan dinadakop kan polis, although nagpupurustahan. Dahil ngayon pigre-raid kang CIDG, ang kadaklan ngayon rin-raid ninda, ang mga tupadahan. Garo may pangran pala ng tupadahan pa di. Pag pigre-raid kang CIDG o PNP, karaskason ang mga parabolang magdurulag. Dahil po malinaw ngaya na ang tupada illegal na sabong. Ang tinutugutan lang ngaya, itong may mga sabungan talaga. Pero dapat para sa sakuyaman, may COVID-19 pandemic kita, obligaron ta ang mga pigburututang mga sanggunian members, mga presiding officer, na panakwanin do nin resolution na talagang ang bulangan na yan tinutugutan. Kung mayo, nindo tinakwan ang bulangan na yan, ideklara nindong illegal an operation ninda, pwede yan ridon. Rinirid nga ni tupadaan di ridon man ang mga bulangan na day tinutugutan kan local government unit na mag-operate kan sa indang negosyo. Negosyo yan eh. Gulpi man nabubuhay dyan kung tutuson. An para tambod daaning manok, nabubuhay man sa bulangan. An mga doktor ning manok, taigwa man dyan mga manok na buhay pa man, kundi may lugad, tinatay kan mga doktor kan manok, may bayad sinda dyan. Nabubuhay ang mga Kristo, ang ibang mga binas-binason man ang mga parabulang, nabubuhay man dyan. Ang mga Kristo nga ni, sa bulangan, nabubuhay dyan, nagiging professional ang mga aki, dahil madunong ang Kristo sa purustahan, asin sa disponer ng sintabo sa bulangan. Madali da ang sintabo sa bulangan, madali man kitaon, madali man maubos kung ang dirdimalason ka, o kay kadimalas, magparalalaog dyan sa mga bulangan na yan. Kung
haros maging addict na po kamo. Pwede man yan, libang-libang. Tayo nga dyan mga retiradong fireman, retiradong police, retiradong government employees. May mga OFW man na naglalaog dyan, pero dahil man nangangahulugan na supensyonin da, ibu-bu ng intero dyan sa kapupusta. No, ano ba dyan? Naglalaog dyan, talagang maglibang-libang sa naman. Tama na ngayon ng 50, 20 pesos, sanggatos, alangkaw na ang 500. Tabako ngayon kaming tunto ng pensyon mi, padaog mi dyan. Malibang-libang lang ngayon kami na may mahiling sa naman ngayon kami na puti asin pulang manok nagsasaralpakan, okay naman ngayon sa muta. Kami nga retirado naman sa gobyerno. O pero kung maisip ngayon kaming magpagana, para ipostami, asin iparuling ang pirak mi, edi ngayon kami, tabako ngayon kaming tunto. Ang tunto ngayon dyan, itong mga may kaya sa buhay, nakan panahon ngayon may mga kaya sa buhay, igwa ngayon dyan may mga basis ng sadiri, may kampanya ng pagsasadiri, may mga palaya na pagsasadiri, ay tanaadik ngayon sa sabong, ay tunod, ngunyan ngayon alabado, na itsura. O kaya, tunto ngayon kita mag-arog kayan, kita ngayon mga retirado, ba kung kita tuntong magpatiyos ngayon sa mga sabong-sabong na yun, kaya dapat ngayon, libang-libang lang. O, arog kayan mga advice kan mga senior citizen na mga retired sa gobyerno. Lalo na ngunyan, ang SSS, ang GSIS, may mga programa sa mga pensioner. Pwede ka mong makapag-loan. Alangan man nga kami mag-loan para lang ipusta. Ay, di nga kami, bako nga kaming tunto. Pwede nga kami kayan para nga sa samoy ang mga health, improvement kan sa moyang mga retirement house. Ang mga retirado pala, hindi kong inapod na retirement house. Ano pa di? Pag retirement house mi nga yaon na nga dyan ang samoyang libangan, gardening, matanong-tanong. Kita nga yung mga Pilipino, na mahal nga ang mga gulayon, mahal ang mga prutas, mahal gabos, sige nga ang taraasan. Dapat nga makanod nga kita magtagatanom. Anatop mi nga nga Joey, tigtanuman kong kangkong. Taigwa nga yung duwang klaseng kangkong, kangkong na nabubuhay sa tubig, kangkong na nabubuhay man sa daga. Ay, yun nga ko. Ata nga iyo, kung fertile nga ang daga, matataba ang kangkong. Pero nga kung ang daga, kulang sa sustansya, agil-ilon ang resulta kan mga kangkong mo. Arog pala niya ako yung ganyan, arog nga yung ganyan. Ika nga tahubin pa, marikaman pati nga mag-plati ka sa programa mo, tapig na daw taka. Alagad nga kulang ka pa nga sa eksperyensya. Ako kaya nga, Joey, pababa na sa agyanan. Ika nga pigiling ko, Joey, karon sasakat ka pa sa nangyasagyanan sa experience sa pagbuhay-buhay. Kaya nga gusto ta kang nakakaulay-ulay man. Na kami nga mga retirado, grabe pangayaan sa moyang proyektong gustong hamanon. Ako nga nga nagpapagibong apartment. 10 ngayong unit na apartment, paarke lang ko ngayong 5,000 ang kada unit. Ay niya ako, maray niya ako ang programa mo. Pero, iyan nga tagama ko naman niya sa mga makuapo ko. Tal mga aki ko ngayon, gabos professional. Puro na ngayon nasa marayan buhay. Kaya lang ngayon, ang buhay kang tao, dapat pigpo-programa mo. Sabayan mo ngayon ng pagpangaji sa mahal na Diyos, agadon mo ang tabang ninda guidance. Dangan ngayon, sabayan mo ngayon ng pagiging humildi ka lang. Sabayan mo pa ngayon ng pagtipid, kaigusan. Asin ang projection mo, ang kaisipan mo ngayong matanos, programa mo, plano mo, dapat luway-luway mong i-implement. Tapangit ngayong puro man sa naman nga ikaplano, puro ka sa naman nga programa sa buhay, kung paano mag-asinsong, dahil mo man nga sinasabayanin, aksyon. Dapat nga action ka dapat. O, gusto mo ngayong magtanong, pagkaaga ngayon, mag-isip ka na ngayong maggudak ng daga. Oh. Dahil may programa ka magtanom, imuisip ka na ngayon, magbakal ka na ngayon dyan sa tindahan ng mga pantanom. Tanong
anuman mo, kamatis, talong. Umaisip ka ngayon, magbakal ka ng balde. Na, igwa ngayon dyan ng panbubo tubig, tagaga bubuon mo ma. Maugmaon nga, Joey, nasupig tanong mo, mga talong man yan, okra, pitsay, sili. Pag nagburo nga ngayon, Joey, pag nagdarakula yan, maharbis ka, isus marisip nga yung kaugmahan mo. Sigurado ko ngayon sasabihin sa mo, grabe ang kaugmahan kan sarong taong nagtatanom na nagugutos kan tinanom. Na ang linuluto mong panira na mga gulay, hali na sa itinanom mo. Diyan ka ngayon makakamati ng kaugmahan. Kaya ako nga ngayon, atop ko ta konkrito. Uy, tatinaman ko ngayon ng mga kangkong. Ang panira ko ngayon kangkong. Hali na ngayon sa atop mi. Taan harong mi ang compound mi, puro na sana ngayon, konkrito. Mati nga sa atop na. Pero yan nga ang libangan ko. Kaya kami ngayon mga retirado. Grabe pa ngayaan kumbaga sa grabe pa ipasin sa buhay. Kaya lang ngaya, namamati ko naman ngayon ang pagluyak ang buhay ko may arthritis na, may high blood na, alta presyon na, may mga kahilangan na. Kaya ngaya, importante ngaya, oral daw mga sa mahal na Diyos na dahil pailangon ng tao, tapos ngaya, mga sa kagurang na napalawigon ang buhay kan tao. Basta ang importante nga sa tao, dahil kang pinerwisyo, dahil kang inapi, dahil kang ngayang kumbaga sa dahil kang binugbog, dahil ka man ngulog, dahil ka na merwisyo. Ang importante mabuhay, digdi sa ibabaw kang kinaabahan, na mapayapa. Mayo ka iwal, mayo kang pa man na raot buot, sa kapwa mo, o sa iba, tangarin ngayang ang pagkasinsumo diridiritso. Pero ngayon kung hahaluan mo ngayon yung kabuisitan sa buhay, peste ngayon itong buhay mo. Kaya dapat ngayon, pero may kitang dahil mapapanglingaw sa sa Diyos, pag Domingo ngayon, magsimba. Importante ngayon magtaga-bisita kada Domingo, obligasyon kang tao, magtaga sa Diyos. Tayo gagayad ka ngayon sa tamang direksyon. Ang gabos ngayong problema na sa endo ngayong na-experience yan. Haros mas grabe pa ngayong experience yan, may kan panahon. Pero nalalampasan yan. Sa paagi ngayon kan pagpamibi, na ang solusyon pala niya, napakabilisan na. Bueno mga tugang, una ang solusyon para kita mabuhay man, maghanap buhay kita paring siya. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Saro sa mga kumunahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ng katarata. An iBerry ang epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. Ang iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika, asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kutlita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care.
Care. Ang kidney care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang kidney care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Traffic sa kalsada, makukulit na motorista, mabilis na sasakyan, hanglan sa problema ng ating bayan. Walang humpay na pagtawid, nagsa-cellphone na iinip, drinking while driving pa. Pero nandito kami para sa inyo magpaalala, priority namin ang KSK LTO. Ang gabay mo KSK sa kaligtasan, sa kalsada ang LTO. May kultura KSK, kaligtasan sa kalsada KSK. KSK, KSK, KSK. Kamusta? 2 taon na pala, no? Pero alam mo, bilib ako sa mga nagawa natin. Patuloy na nagmask at nag-ingat. Inalagaan ang kalusugan, pati ang minamahal. Nagpabakuna at booster, kahit kabado, para protektado. Nagkaisa kaya malayong narating. Nakabalik sa mga miss nating gawin. Kinaya dahil sa alaga sa isa't isa. Kaya anumang hamon, mas kakayanin pa. Tuloy ang ingat, tuloy ang angat. Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapaki-pakinabang na impormasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, RPN DZKI Iriga Radyo Ronda. Mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! Salamat na maray, paring Cha, sa mga hanap buhay tano, ha? May nag-text baga, maray nga yung ambulangan dyan sa bahaw ni Joji Agnas, dawa mahal ang minsan ang bayad sa gate, 300, 350, 400. Dire-diretso nga ang palarga ni Bong Maniskan. Pag naglamisa, dyan man niya kikwadro, nakakabuisit minsan ang ibang palaban. Tapuro ngaw-ngaw kan MC, kan mga scheduling palaban. Lang uban nga mag-sultada. Ay, nakakantsawan niya yung bulangan ni Quadro. Anaw mo bagay ning bulangan ni Junji Agnas kan na ba? O, mareda dyan ang bulangan. Pambira, no, may mga nagdadawag pa na sa to yung parabulang. Pero mga tugang, si Duterte nagsuri sa naging epekto kan Isabo. Naghagad ning sorry si Presidente Rodrigo Duterte sa mga naging epekto kan Isabong operasyon. Ipinahayag kanina sarong bulan matapos niyang sugoon na tapuso na ang online cockfighting activities. Kasunod kan investigasyon kan Senado sa pagkawara kan sobra sa 30 mga sabungero na wara ta pwedeng buhay ani ba baka pwedeng ani ba gadana ano. Sabi niya yung Isabong, I'm sorry na
I did not really realize that it would be like that. Akala ko kasi yung the moving factor there was na imbyer na kasi ako 640 million a month. Tapos so many billions a year because marami nag-ooperate Ang sabi po ni Duterte sa diskurso sa ginibong inspeksyon sa National Academy of Sports sa Tarlac itong nakaaging Martes. Nainot nang ipinagdepensa ni Duterte ang isabong dahil sa income na naitatao sa gobyerno. Pero, although dako lang intriga sa gobyerno, limpak-limpak, pero nagbagoan sa iyang isip. Asin nangangapudan, ni natulos na stop! kumbaga sa bikulo, may konduktor, may pasahero, makuraw sa kunong, stop! Ang isabong matapos magsagawa ng survey si DILG Secretary Eduardo Anyo kaitong Abril sa panlipunang epekto ng isabong sa mga Pilipino. Isa nagawa ang survey sa 8,400 respondents kung saan 62% ang po pabor sa isabong. Very late na, sabi ni President, I'm very sorry that it had to be happen. Sa enot na parte kan taon, nagasagibunin apat na pagdangog ang mga senador sa mga kaso kan sobra sa 30 nagkawawarang sabongero na uugnay sa mga aktibidad ng isabong. Hinimok ng mga mambabatas kabilang si Senador Bato de la Rosa na nanginot sa investigasyon ng Philippine Amusement Gaming Corporation, PAGCO, sa pamamagitan ng isang resolusyon na suspindihin ang mga lisensya ng lahat ng isabong operator sabang nagpapatuloy ang investigasyon. Bilang tugon, naglabas ang Malacanang ng memorandum noong Marso na nagpapahintulot sa online na sabong na magpatuloy. Ngunit, inutusan ang PNP at NBI na imbestigahan ang mga pagkawala ng mga sabongero. Sabi baga, ang nagkawara sa naman ng mga sabongero sa mga paratsupi. Na dapat na itutugutan ang mga paratsupi sa mga sabungan. O yung mga tugang shortage sa pera, ibinabahala ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Nagababala ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa posibilidad na magkaroon ng artificial na kakapusan sa pera ang bansa dahil po sa pag-iipon ng mga Pilipino sa labas ng bangko. Dahil dito, hinikayat ni BSP Governor Benjamin Diokno ang publiko na sa bangko mag-ipon ng kanilang pinaghirapang pera para umikot muli ang mga notes at barya sa merkado. Ano ba nga ning mga kababayan di ba nira tiniritipon ang mga barya, kaya minsan nakakaubusan kita ng barya. Ano po? Kaya maging sa mga merkado, problemado ang mga negosyanteng uli, sukli. Kaya dulsina sana itinatao. Ano ba kaya para alkansiya? O ita di binanyira ng mga tinitipo ng mga barya. Kaya minsan nagkakaproblema na kita. Minsan kinakarapos na sa barya ang mga negosyantita. Mapipilitan po ang BSP na mag-imprinta muli na magdudulot sa mas mataas na gasto sa produksyon. Bukod sa mga bangko, maaari ring maglagak ang tao ng kanilang pera sa mga e-money issuers, microfinance institution, mga kooperatiba, non-stock saving, at mga loan association. The unnecessary accumulations of banknotes and coins prevents Philippine currency from being recirculated and used
as payment instrument, sabi po ni Finance Secretary Jukno. Kung mas kakaunti umano ang iimprinta na pera at i-mint na barya ng BSP, mas malaki ang pondo na maibibigay nito sa nasyonal na pamahalaan na magagamit sa pagbibigay serbisyo ng taong bayan. Oras sa alas 10:30 ni Naga. Uy, lang dali baga kading kading oras. Uy, mga tugang COVID-19 severe at critical cases aakyat sa Agosto. Aba, ilang buwan pa? 2 months aakyat na naman. Ang COVID-19, cases, Nagbabala po ang Department of Health sa posibilidad na tumaas ang bilang ng mga pasyenteng may severe at critical cases ng COVID-19 sa Agosto, sa buwan ng Agosto dahil sa pagbaba ng bisa ng bakuna. Kaya dapat magpa-booster pa kita. There is this projection that maybe it might happen that by August, our hospitalizations will increase and there would be more severe and critical cases because of the waning immunity of the population. Sigon ki Health Undersecretary Maria Rosario Brejere sa pakikipag-ulay kan media. Pero sa kasalukuyan, sinabi ni Brejere na stable pa man ang bilang ng mga pasyente na ang mga kaso ay severe at critical. Ano daw yan kan ma-eleksyon pa sana hanggang makatapos ang eleksyon. Ura ki COVID pa di. Ngunyan after eleksyon karo, ang inuurulayan, madakol na naman daang kaso ng COVID. Baka lockdown na naman ang kasunod kani. Ay, inda ko. Diyos ko. Nag-route na pag nalalockdown baga dahil po sa COVID. Ang dahilan nila sa pagbaba ng immunity ng publiko ay ang mababang bilang ng mga nagpapabooster shot. Sa ngayon, nasa 14.56 million pa lamang. Ay, kakadikit pa, no? Dapat mga 80 million basang or 80% basang sa mga namamanawang Pilipino ang nagkabarakunahan na. Pero sabi sa barita, nasa 14.56 million pa lamang ang nakatanggap ng booster shot habang 557,000 ang naturukan ng ikalawang booster. Dagdag na banta rin umano ang paglitawan ng mas nakakahawang Omicron variants. Lalo na itong grabing lugad, skin disease na variant, gabi to. Lalo na sa mga abo pang magpa-booster. Therefore, because of that, all of us who have received our primary series, the first and the second dose, should receive the third booster shot. Sabi po kan opisyal, kan sa tuya pong Departamento de Salud. Oo nga naman. Rugado na kita. Sakat i-inject katuturok nin laban sa COVID. Mga tugang, ganbanda ipapatupad sa inaugurasyon ni Marcos at Duterte. Magpapatupad ng ganban ang Philippine National Police para sa inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. sa Maynila at Vice President-elect Sara Duterte sa Davao City. Ayon kay Police Major General Valeriano de Leon, PNP Director for Operations, simula ngayong Hunyo 16 hanggang 21, ipatutupad ang ganban sa Davao Region para sa inaugurasyon ni Duterte sa San Pedro Square
sa Hunyo 19, habang Hunyo 27 hanggang Hunyo 2 or Hulyo 2 naman ang gun ban sa Metro Manila para sa inaugural ceremony ni Marcos sa Hunyo 30 na idaraos sa National Museum. That gun ban is their days before the event and 2 days after the event because we have clearing areas. If I ever there is an incident that warrants investigation, sabi po ni De Leon. Suspendido man po ang mga permit. Anong permit ini? Suspendido man po ang mga permit to carry firearms outside residence sa Davao City at Metro Manila alinsunod sa inaprubahan ni PNP Officer in Charge Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. bilang bahagi ng security operation ng inaugurasyon. Bukod sa pagkumpiska ng mga baril at pag-revoke at PTCR FOR ng mga lehitimong gun owners na mahuhuling lumabag sa suspensyon. Sasampahan din ang mga ito ng kasong kriminal. Samantala, patuloy ang paglalatag ng seguridad ng PNP para sa nalalapit na inaugurasyon ng mga susunod na leader ng bansa. Sabi pa ni De Leon na kanilang minomonitor ngayon ang mga grupo na posibleng manggulo sa okasyon o sa inaugurasyon. Lahat ng magsasagawa ng pagkilos ay kanilang biniberipika. Ito umano ang dahilan kung bakit magpapatupad sila ng gun ban sa Davao at Metro Manila para matiyak na hindi sila malulusutan. Sa kabilang dako naman, sinabi ni De Leon na pinag-aaralan nila ang paglalagay ng screen sa labas ng venue ng inaugurasyon ni Marcos at Duterte nang sa gayon ay mapanood ito ng publiko. Aabot naman po sa 3,700 pulis ang nakakalat sa inaugurasyon ni Duterte habang 6,000 pulis naman po ang nakadeploy kay Marcos. Oras, alas 10:36 ninaga. May lang bilis sa kading oras tayo. Uy, grabe man ini yung marita naglantad na ining ng budal, linigis pa sa security guard. Naglantad na po itong suspect. Pero pigdipinsan siya kan sa iyang mga magurang, lalo na kan sa iyang ina. Mabait po ang anak ko, sabi kan ina, kan suspect. Naging emosyonal si Mrs. San Vicente, ang ina kan SUV driver na si Jose Antonio San Vicente. Suspect sa hit and run incident sa sarong security guard sa Mandaluyong City. Sa ginibo pong press conference matapos na mag-surrender po ang suspect. Pero garuday man iniipipreso. Alaton pa kan PNP kung ano magiging resulta sa magiging resulta kan hearing kan kasong inaatubang kani. Mga tugang, libreng sakay program ng LTFRB Bicol sa lungsod ng Naga, formal na pong binuksan. Formal nang ilinunsad ngayong araw. Matagal lamang kayo din May libreng sakay dyan.
tugang, sana ang sweldo kan mga Bicolano, magtaas naman daw. Ang problema bako ng balansyado, ababao ng sweldo kan mga obrero sa Bicol Region, ay bako ng balansyado mahal ang mga barakalo, mahal ang pamasahe. Oras na mga tugang, alas 10:40, yun na po nin pagkaaga. Sus, grabe ay, madali yung sanang oras, parang tiyak. Yung mga mapang panapna, mag-disponer ng panapna. So mga dapang panira, mga agad na ning panira ay pangyayari. Mag-disponer habang amay pa. Masakit po pag araw ka niyang madisponer pa sana, maalasunsi na. Dapat po ang bugtakan sa bagas dahil maatihan ha. Dahil bali daw kita mayong-gayong panira, importante ako kita ki bugas na pwedeng isap na or lugawon. Ang asukar, pwede na maging panira. Ang asin, pwede na maging panira. Sa mga Mr. and Mrs. na masilibrar man kan sa endang wedding anniversary, palayogan ko maning happy wedding anniversary. Mabuhay ka mo. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Mga tugang, sabi ka ni ba na mga opinyon bago dagos na maghilig sa pwesto si Duterte. Tinupad ka ni, ginibo ka ni ang sinabi na sisilakon sa pwesto ang mga korap sa Bureau of Immigration na inbilto sa Pastilla Scam. 45 Bureau of Immigration employees ang sinirelak
tinurumba na sa pwesto. Mararaya pa man ang mga ini. Na mga korapto. Sa ayon siyang inikang gobyerno. Tinawag na pastillas ang modus dahil ang pirang ipinagsusuhol ay bilot sa hawig na pastillas. Sa investigasyon ng Senado, 40 billion pesos ang naibubulsa ng mga korap na taga-BI dahil sa visa upon arrival policy. Sa pastilla scam, lahat ng Chinese national na hindi nag-avail ng BUA system ay magbabayad ng 10,000 pesos sa immigration para makapasok ng walang aberya sa bansa. Malaking tagumpay na nalagasan ng 45 korap ang Bureau of Immigration. Isang tagumpay din naman sana kung napanagot ang mga opisyal ng Pharmaceutical Incorporated at mga opisyal ng Procurement Service Department of Budget and Management. Nakuha ng Parmali ang kontratang 42 billion pesos sa PSDBM sa kabila ng ang capital nito ay 625,000 pesos lamang. Sa Bureau of Customs ay maaari ring corrupt officials na dapat ay nakapag-sample din. Si President Duterte gaya na ginawa nito sa Bureau of Immigration. Talamak ang smuggling at nalulugi ang pamahalaan sapagkat walang nakukuliktang buwis. Bumabaha ang mga smuggled vegetable products dahil sa kutsabahan ng mga corrupt sa Bureau of Customs at Department of Agriculture. Talamak ang korupsyon na kung saan sa sinasabing sa Department of Public Works and Highways. Nakikita ang katiwalian sa sirang kalsada gayong kagagawa lang. Tinipid ang simento, maaaring sinisirang kalsada dahil hindi kikita kung hindi sirain ang mga maayos pang kalsada. Patuloy din ang korupsyon sa Bureau of Internal Revenue. Kaya nakakahulagpos ang tax evader. Hindi naman mangangahas ang mga mandaraya sa buwis kung wala silang kakutsaba sa Bureau of Internal Revenue. Ano yan pa rin? Good morning da, sabi ni paring Good morning daw, Brother Joe, and welcome back from my sister Monica Perique, watching right now at Limassol, Cyprus. Thank you, sister ko. I love you so much. Mama. Sinulot ko na pati ng pinadaramong sapatos ako. Oh, iling ah. Oh. Ang sapatos ko pa di. Narinigalo ni Hermana. Sinulot ko ngunyan. First day of duty ko. Purbaran ko na niya ako kung eksakto man ang size. Eksakto man pa di. Kaya, bilib ako kay Hermana matalino. Aram niya ang size kambitis ko ah. Eksaktong-eksakto. Hindi masakit sa paa. Malambot sa paa. Yan. Thank you so much sa paamot mo. Pati ang paamot mong rinigalo sa ko. Pinakupsitan ko rin yung liog ko pa di. Nako, marayman ang parong pa di. Tapag maloy ang paamot, sige kong atsing. Garo na alo dyan dungo ko pa di. Kaya ako, dahil ko nag-atsing ha. Kaya niya ako, maray ang paamot na regalo ni Hermana. O, salamat na maray, Hermana. Sa mga regalo mo, pagbalik bayan. Si iba niyang amigo, nagtirek sa kuya. Surprise visit da si Hermana. Dahil lugod nga kami nakapag-pasyar sa iya. Kaya sabi ko pa yung siya na tayo, ridalian lang. Si pagbalik bayan ni Hermana, kadako lang piglakaw. Itong daga niya ako sa Legazpi, nakaw niya sa mga titulo ka ito. So, house in lot niya sa Manila. Inasikaso niya pa. Kaya kadako niya akong inarasikaso ini.
Kaya dahil na kamo na kahirilingan ni Hermana kan na magbakasyon sa Iriga and Rinconada and Bicol and Manila. No? Pero salamat kay paring siya sa masisiram na mga putay and kay paring Rodel Binaubara, kay Hermano mo ta. Sabi ni Hermana, nasunoan niya daan mga pagkakantaling na namimiss niya ngunyan sa Limassol Cypro. Itong mga pig para luto ko lang, lalo itong mga malagkit. Sunong-sunong niya da ito. Dahil dumanday man da siya nakakaluto ka ito. Digdi, natikman niya, napakasarap. Sabi niya, napakasarap ng mga luto ni Rodel. Lalo na yung kambing, ano. Swerte da. Naburat nga ako, Hermano, bako man sa alak, sa kambing na pulutan. Swerte kaya nga pakaluto ni Rodel, saka ni Ma'am na Sisno. Ma'am Gina Sisno, salamat na maray sa pamilya ninda dyan sa Partikan Balatan and sa pamilya Binabra sa Bato. Mga tugang, kasunod mo ada igwang armadong grupo na uminatake dyan sa Albay. Duwada po ang natudas. Patay ang dalawang magsasaka ng pagbabarili ng miyembro daw ng isang criminal group kamakalawa ng umaga sa Libon, Albay. Batay ho sa ulat ni Police Major Maria Luisa Calabaki, tagapagsalita ng Bicol PNP, kapwa dead on the spot ang mga biktimang sina Antonio Losabia at Martin Mariano o Maranyo, kapwa ng barangay Libtong Libon, Albay, nang rat-ratin ng mga sospek bandang alas 9:30 ng umaga. Papawi na po na ang mga biktima galing umano sa bukid ng pagsapit nila sa Zona 4 ng nasabing barangay ay pinagbabaril ng mga sospek na pinaninimula ang miyembro daw ng CCG. Mabilis na tumakas ang mga sospek matapos ang krimen. Inutos na ni Police Major Arthur Tagtag Jr., Hepe ng Libon Municipal Police Station, ang follow-up operation laban sa mga sospek. Kinundi na rin ni Tagtag ang sistema ng pagpatay ng grupo na umano'y hindi makatao dahil walang pinipiling biktima. Binatikos naman ng ilang natatakot na residente ang kahinaan ng Libon Police Albay. Police Provincial Office sa mahinang aksyon sa sunod-sunod na kaso ng pamamaslang sa kanilang bayan. Sa kinasasangkutan o na kinasasangkutan ng armadong mga grupo. Oras 9 or 8 minutes more before 11 o'clock in the morning. Oy mga tugang, kung madagos man ang eleksyon sa barangay, magtaga-ready na po sa mga makakandidato. Sa mga nakaturukaw ngayon sa pwesto, bako manggabos. O kung ditong iba lang na bako na manggayong kapable, magretiro na dahil na mag-re-elect. Ito man na medyo dahil kaya ang trabaho, dahil na magkandidato giraray. Tao naman po sa iba na kwalipikado as in may kakayahan. Ini man mga local official tang bago nagkagarana, barantayan taman ini kung ini dahil man lamang nasayang ang mga boto nindo. Or boto ta, ano ha? Ilingon taman, matyagan ta kung talagang matrabaho ini.
na antuyo bako sa nang kabon ang sa indang sweldo, kundi magtrabaho po, serbihan ang publiko, serbihan ang gobyerno. Bakong puro benepisyo asin sweldo ang naon sa kukote. Asin iba pang shadelins, ha? Kundi talagang magpahiling ning kaigusan asin talento sa trabaho sa posisyon na sa indong inaplayan sa mga elektorado. Tatiba dyan, sige sa ng turukaw-tukaw, daman na hahaman na maray na programa, plano, asin man na accomplishment. Kaya sa susunod, sa mga mayong maginibong karahayan, mayong accomplishment, mayong maray na performance, ay dahil na liwat iburuto. Tama pa rin siya. Oh. Pero kung nagpailing ng karahayan, kay gusan asin dunong, may mga accomplishment, may magay na performance, may talagang naitabang sa gobyerno, sa mga tao, sa kabus na sektor, aba, i-re-electa yan. Uy, masaklap man daw ang nangyari sa sarong policewoman. Inidang sarong policewoman man na piglugusan. Kan sa iyang hepe, duman sa Davao Oriental. Ay, grabing gulo-gulo ni kan na hepe niya. Ano pa di sa iyang policewoman? Tanako apang lugusan ang sarong policewoman. Makusog man ang daghan man kan may sakuneho man na ining hepe. Arestado po ang sarong police major na tubong Baguio City matapos ireklamo nin panlulugod kan sa iya man sa nang tauhan na patrol woman sa lawag kan sa indang quarter sa Davao Oriental kan sa daw. Uy, grabe man ining happy man na ini. Ay, may pagka maramanyakis man. Dapat kan si police woman, tamay badil siya. Pinaputukan niya na bakong siyang naputukan ni Hippie. Di ba? Ang police woman may badil. O ang Hippie may badil man kayo, di magsabayan sila magbadilan. Dapat ininutan niyang pinaputukan ang mas may sakuniyo niyang Hippie kisa siyang pinutukan ni Hippie. O di siyang naputukan. Oh. Pero ano pa man, damage sa sulri di bindan. Nagibo na ang panlulugo sa iya. Naputukan siya ni Hippie. Pero kung siyang inot na nagpaputok si Hippie, tigbak si Hippie. May rason siyang tigbakon ng Hippie niya. Tamay sa manyakis, rapist. Oh. Kaso, hindi lang. Kung taano ta nagka-akusar, nagkaso ang policewoman na ini. Naigwaman lang siyang badil. Dahil niya pinutukan, inalat niya pang putukan mo na siya ni Hippie niya. Talagang minsan inda. Makauuyam minsan ang barita pa di. Dahil ko na tapuson ining baritang inita na uuyam ako. Kung ako may badil, ano man talatong kung putukan ako kan Hippie ko? Dapat pinutukan niya ng inot si Hippie niya. Para dahil na siya naputukan ni Hippie. Ibang klaseng putok ang ginibukan Hippie ini. Dapat kan Hippie ini, tanggalon sa serbisyo. Mayong ma-receiving mga benepisyo. Dapat gibon ining panchimbag sa loob ng karsil. Kung mapatunayan na nagkasala sa reklamong panlulugod. Ay, inda tayo, Diyos ko. Patawaron kita kan sa tuyang kagurangnan para pabaratuho na pa di ang mga barakalon, pati petrolyo kan amang Diyos, milagro. Ang kaipuan ta na kayo ni. Dangan na importante pa di daw at tios-tios daw kita, dahil kita maghilang. Dahil kita makaisip nin maraot sa kapwa. Sa ropang makauyang pa di, na barita, aram mo kung ano. Guro wanted sa rape. Pinusasan sa loob ng paaralan.
Pinusasan po sa laog mismo kan sarong eskwelahan sa Tondo, Manila. Ang sarong teacher, maestro na tala na top 1 most wanted ng Manila Police District, Santa Misa Police Station 8, dahil sa kasong panggagahasa. Ano naman na maestro man ini may sapato man ini or may sakuniyo. Pero mas malupit pa din ang sakuniyong tirada. Siri segundo kayo dyan o may minuto? Kubabaw sanang ko. Pangyayaring buhay tayo na. Ano man daw kataan amang Diyos? Ipigbali pa yun sa paglalang niya, Ungoye and multiply, Pero dahil man nagagamit ang iba sa karahayan, kundi nagagamit sa kararatan lugod. Ungoye and multiply. Dapat, ginigibo yan, itong may pagmamahal. Bako itong may sa karahasan, Warog ka ng sarong maestrong ini, may sakuniyo. May lupigan, may piglugusan, Binisto ang inaresto na si Arnold Albert Punsalan, 29 anyos, sarong elementary teacher. Isinilbi sa kanya ang warrant of arrest sa kasong 2 bilang ng rape. Makon mong sakuniyo talaga, 2 beses kinababawan ang biktima. Na inisyo ni Manila Region Trial Court Branch 42 Judge Roy Heronilla. Sa ulat ng pulisya, bandang alas 11:30 ng tanghali or 11:30 ng tanghali nang arestuhin ng mga tauhan ng warrant and subpoena section ng Station 8 si Punsalan habang nasa loob ng isang silid paaralan na pinapasukan. Grabe, Tama lang na, ining suspect na maestrong ikunkun sa kalaboso, palapaon, palibutan ang kulungan niya nin mga hurubang picture nin mga model, na mga magagayo na mga babaeng model. Tangarig marungaw pa di. Dangan pagkakabanggi, palalaugan taning kubra o kung man sawa, sa laugan. Tangarig siya man ng poroputan ng kubra. Salamat pa di sa mga nagantabay, salamat. Kay Hermanang Monica, sa mga nag-watching, thank you so much. Oy, sa mga pag-iribata, sa Felix Lagrima, sa kasi Rodel Cesar sa transmitter site. Digdi sa information, si Jimmy Gonzon, si Ma'am Kayla Ligacion sa opisina. Sa technical, ang sa kuyang partner digdi, katuwang-tuwang sa programa. Ang idolo ko, paring Chabi na obra. Diyos mabalos, standby sa masunod na programa. Bicol Connection.